Ka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yajuzu ay yaliya qada'a illa manis takhmalat fihi. Jadi, tidak boleh, peue nyang tidak boleh ianya seseorang tapeuwilayah, nyang mana tapeuwilayah saboh nanggroe. Makna jih inoe teungku hanjeuet tapiléh peumimpin bila peumimpin nyan tidak mencukupi, yaitu 15 boh syarat. Nah, apabila pemimpin tersebut tidak sempurna, yaitu 15 boh syarat nyoe, maka tidak boleh hukumnya kita memilih, yaitu pemimpin. Toh mantong, kadi, walaupun geuchik, gubernur, bupati, camat, dan presiden pun sekalian, walaupun adalah DPR, DPRK, DPD, banmandum, apabila tidak mencukupi, yaitu 15 boh syarat nyoe, maka tidak boleh kita hukumnya memilih hal tersebut. Tidak boleh seorang itu mewilayah saboh nanggroe. Gampang. Maka jih peuleueh pemimpin ngon teungku ureueng alim. Ka kan? Toh yang pertama adalah yang syarat yang wajib, yaitu pemimpin tersebut dia berislam. Lagèe Ahok baroesa nyan hanjeuet piléh kon Islam, harus piléh. Karena iduek dalam nanggroe Islam, piléh ureueng Islam. Lé Islam ureueng nyan beubalek. Ka, beubalek punya aneuk miet, di Islam aneuk miet carông lom. Tidak boleh juga kita memilih sebagai pemimpin. Yang keselanjut jih beumakai teungku. Ka, bèk ureueng pungo jih keurong seorang pemimpin. Nyan hanjeuet. Tampan. Yang selanjut jih toh beumeurdeka. Bèk hamba, bèk budak tajok seorang pemimpin. Nyan hanjeuet jih. Kon ka nyan, ahli nyan adalah beuagam, beuna ata nyan lam tiluweue, beuna ata panyang nyan. Keempat, bila hana ata panyang nyan lam tiluweue, hai teungku nyan hanjeuet cok sebagai pemimpin, itak iklan tu. Ka nyoe syarat. Pabila kon na ata panyang nyan lam tiluweue teungku jeuet piléh, hanjeuet lé. Kalon nyang na ata panyang nyan ilée. Nampak pun. Ata panyang nyan tobek raya-raya dia pun. Pokok jih na ata panyang nyan ilée. Nampak pun. Pai duek lam tiluweue. Ka pun. Ha? Ka tu'éh lé. Ka nyan. Seulanjut jih, beuadé. Ka bèk hana adé. Enteuk adalah peumimpin-peumimpin hana adé. Di Islam balek meuakai agam hana adé, sama cit. Juga tidak boleh kita pilih. Beuadé makna adé nyan kiban teungku. Makna adé nyan teungku bukan berarti 10 ubé banmandum tajok. Tapi teukiban keumampuan ureueng nyan. Beutiji adalah si meucaruh nyoe adalah dia keubutuhan 1.000 turoe, sedangkan si Udin adalah keubutuhan 2.000 turoe. Bèk 2.000 ban sama. Nyan kon adé, keu adé kiban keubutuhan jih. Nyan makna adé. Bukon tajok dalam siji di kabupaten nyoe adalah tabagi moto siji dah 1.000 boh. Ka na rumoh dalam 500 boh. Ka mungkin 1.000 boh tajok. 1.000 boh dah hana. Beukiban keubutuhan dalam saboh nanggroe nyan, dalam saboh kariah gampông nyan, dum nyan geutajok. Bukon makna jih sama. Keempat. Keempat itu. Nyang seulanjut jih adalah beumeungeunal wal ma'rifatul ahkamil kitab. Beumuphom adalah huköm-huköm kitab. Bèk peumimpin-peumimpin teunginggi. Ka, beumuphom adalah bidang-bidang huköm. Huköm-huköm Al-Quran beumuphom. Bèk enteuk dalam teubiet ayat lé Wahabi, meunoe-meunoe teuka peumimpin nyan, ka patéh haba lé bab nyan. Nyan peureulèe that-that. Keempat, keempat pun. Ha. Nyang seulanjut jih beumuphom lah sunnah-sunnah Rasul, hadis-hadis. Masalah hadis nyoe, hadis nyoe kiban, nyoe hadis nyoe beukiban. Nyan beumuphom seorang peumimpin. Nyoe kan huköm nyoe, teungoh piléh lagèe nyang peumimpin. Ka kan? Keempat. Nyoe hadis nyoe beukiban, sunnah-sunnah Rasul nyoe meunoe, meunoe, meunoe. Bèk nyang hana hadis teuka. Meuseuti peumimpin teubiet hadis macam tu. Kon nyang peuriwayat sunnah nyang kuat, ka tapiléh di peumimpin. Nyan dosa, kalau tapiléh peumimpin model nyan. Keempat, nyan, GAM. Ha. Gohlom trok keunan. Ka Mas Doyok, Mas Doyok keunan ka. Ha. Nyang seulanjut jih hai Mas Doyok, yaitu wa ma'rifatul ijma'. Nyoe peumimpin-peumimpin le hana muphom, le hana meungeunal teuntang huköm ijma'. Sebab lawét nyoe hai Teungku, ada peumimpin dia yang berpaham cuma Al-Quran dan hadis saja, sedangkan huköm ijma' laén hana. Nyoe seorang peumimpin geutanyoe harôh tapiléh nyang muphom, nyang meungeunal teuntang adalah ijma'. Kiban nyang ikheun deungon ijma', nyan peumimpin harôh meungeunal dia hal tersebut. Keempat, Mas Udin. Ha, beuiteupeue teuntang bidang huköm ijma'. Bila hana, tidak boleh kita memilih seorang pemimpin hal tersebut. Ka GAM, ka GAM, ka GAM. Ka mat-mat nyan utak boh ka peuduek-peuduek nyang geudeh dai. Kong-kong buet. Nyan ban. Alheuh nyan lam Teungku beumeungeunal lah huköm ikhtilaf. Makna jih lah pembedaan pendapat. Nyoe pendapat Imam Nawawi meunoe, pendapat Imam Syafi'i meunoe, pendapat Imam Malik nyoe, pendapat sahabat lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyan pemimpin harôh tateupeue. Beumuphom bidang nyan pemimpin. Bèk sampai dia dipeugah lé Wahabi, tok ék tarandong nyan wajéb. Ka hék dapat dipikir. Ka ipeugah di Wahabi nyan ittifaq ulama, ipeugah lé Wahabi tok ék tarandong nyan wajéb. Nyan meunyoe pemimpin hana muphom agama, ka dipeurintah ka badan nyan tok ék tarandong. Kon ka hék. Nyan pemimpin harôh mengenal hal tersebut. Nyan contoh. Ka Udin, bèk sampai trok kuputong ulèe miyueb Ka Udin. Bak peurumoh ka Udin. Nyoe dak beutat that. Julak lantong keu gampông tu. Salah nyan, Din. Ka. Alheuh nyan, nyan ban beumeungeunal yaitu turuqil ijtihad. Jalan ijtihad. Nyan peumimpin pun harôh muphom jalan ijtihad. Bèk tinggi-tinggi. Ka GAM. Nyang seulanjut jih pun peumimpin nyan harôh muphom adalah taraf minal lisani Arab. Beujeuet lah basa Arab bacut. Hana le teuka anta antum anti ma antum ka jeuet. Hiya ma hum ka jeuet. Hiya antum balighun. Ha, ka nyang geuh. Beumuphom. Hana le ismuka, ismuki nyang ka jeuet ilèe. Nyan makna jih taraf inan. Ha. Alheuh nyan, syarat nyang seulanjut jih, seorang pemimpin tersebut harus mengenal tafsir kitab. Nyan, dan lagèe tanyoe-tanyoe beuet. Beumuphom cit. Nampak tafsir kitab nyan beumuphom pemimpin. Maka jih bèk piléh pemimpin, pemimpin papa tu. Nyang peugah ju gampông tengok. Kalau pemimpin, seorang pemimpin kiban nyang harôh cocok tajok keu pemimpin. Nyang pemimpin model gok-gok nyan, model tengok model gok-gok boh nyan bèk piléh ju, alek bui keudeh ju. Ka GAM. Keempat kan? Ha, tafsir Al-Quran beumuphom. Ha, tafsir kitab Allah nyang beumuphom. Dan seorang pemimpin tersebut juga dia itu bèk tulo. Bèk sampai tu tulo pemimpin. Teuma ipeugah adalah proyek adalah 8 M. Kai deungoe jih 3 M. Bangkot PT. Ataupun dipeungeut lé gob. Dipeugah 3 M, 3 M. Padahai nyang trok péng 8. Ka habéh tanyoe. Keempat, nyan bèk tulo pemimpin. Bèk pemimpin tulo, jak lé bui jih pemimpin tulo. Ka meucaru. Ka meucaru. Alheuh nyan, seorang pemimpin pun bèk buta. Teuk meunyoe buta teuk kai peungeut. Padahai jok moto-moto nyang model tapeugah udeb, udeb keunoe. Ka kana adalah pemimpin bunoe buta, kai jok moto nyang Chevrolet. Ipeugah mewah that moto, padahai moto Chevrolet kana pemimpin bunoe buta ka keuneuk peucaya ju. Nyang keempat, nyan juga harôh takalon. Bèk pemimpin-pemimpin buta. Nyang seulanjut jih toh Teungku. Nyan ban. Juga pemimpin beucara teumuléh. Bék lagée kée, lôn tuléh ka hanjeuet baca. Nampak kan? Nah, kée jeuet kutuléh lôn tang keudroe teuh hanjeuet baca. Kalam. Juga pemimpin itu harus mengenal, yaitu kiban teumuléh. Beucarông lah teumuléh bacut ngon nyoe kan. Nyang tuléh "Aku cinta kamu" beujeuet tuléh lé pemimpin. Bék sampai pemimpin tu hanjeuet teumuléh, lam baca bangai teumuléh ka hanjeuet. Ladôm na carông baca hanjeuet teumuléh lam lakée. Ji carông baca, tapi teumuléh hanjeuet lam lakée. Ladôm carông jiteumuléh, tapi hana carông baca, nyan na igop. Ji tuléh, tapi hanjeuet baca, nyan na igop, tapi jeuet baca hanjeuet tuléh na igop. Hana, nyoe ka jeuet baca pasti jeuet teumuléh, Masudin. Samsudin. Tikoh peue jeuet mat ko. Ka kan? Aleuh nyan, pemimpin juga dia itu harus ada kuat ingatan. Bék enteuk ahli peugah uroe nyoe adalah A, teungoh rumoh ka tuwoe. Adapun 5 minit kemudian ka tuwoe. Beukuat ingat, beukuat ingatan seorang pemimpin tersebut. Bék pemimpin bagaih tuwoe nyan na jeuet cit. Beukheueh ingatan pemimpin. Watée jimeujanji awai pakriban? Keumpat. Watée jimeujanji di awai peue nyang jadi ikot panyöng. Nyan watée ka jiucapkan nyan beuingat bék sampai tuwoe. Ka itu. Ha, ban. Nyan keuh nyan syarat 15 boh nyang harus ada pada pemimpin. Bila hana hai udin, 15 boh nyan, maka tidak sah, yaitu kita memilih seorang pemimpin. Nyan ban 15 boh beusempurna bak ureuëng nyan. Baru jeuet adalah tacok seorang pemimpin. Oh, Teungku, meunyoe hana, ka keuh golput mantong peugah hebat man. Kapat, golput mantong. Nah, ban hai Teungku dua yang berbahagia, yang berbahagia. Kam caru. Ha. Kapat kan?